Twagambaho n'abakuru b'amashomero batari bamwe na bamwe, baingi bahiga abazaire okureeta abaana aha mashomero omu bwire. Nintererra abaana abazaire abatakareetsire baana babaleete ahabw'okuba taamu enu etandikire ekyereriirwe titukahikyaga ebiro ikumi by'okwezi kwa kabiri tutakatandikire. So taamu etandikire ekyereriirwe nitusaba abazaire baleete abaana basobole kuba omu kusoma kwa taamu wani tusobole twekambe tusome. Ahabw'okuba abaana saaha zinu batandikire kandi n'abasomesa ba reportingire boona kandi batandikiireho kwegyesa. So term enu engeri etandikire a bit late, ninsaba abazaire inywena abampuririize leka abaana tubatware aha isomero nukwo turole abaana ba coveringa. Abaana bari mu classes nibashoma, tutandikire mu maani amaingi. Nimbasaba abazaire inywena abanyakuri oku abatakaizire kureeta abaana Global Junior School mubaleete abaana baije batandike term one 2026. Omu mashomero ga gavumenti agu twahikamu nk'erya Kyenjojo Model Primary School twashanga omubaro gw'abaana okutwariza hamwe gukiri mukye, abashomesa eki bagyekyerera abazaire abaingi abatakufayo. Kugamba abazaire baine tendency okugamba nibabanza kugura uniform, nibagura ebitabo nibabigura the last hour, nibabigura bakyereriirwe aha bwire bw'okumarirra, tibakuteekaniriza kare abaana, nitererra abazaire basobole kuteekanirizaaga kare abaana nukwo ha kiro ky'okubanza abaana boona baije aha isomero tusobole kusoma. Kuba okeerereza omwana akanga kutandikira ha bwire obw'abandi obubatandikiireho, nasobora kusanga ebibakutandikiraho kwegesa bimazire kumurabaho kandi hati obu nikimanyisa ngu nikisobora kutwara obwire omwegesa kwija kumugarukiramu ebintu ebi. Twaza omuri Kamwengye okwetoroora kutwariza hamwe disiturikiti oku nayo omubaro gw'abeegi gwaguri mukye na munonga abo abaatandika taamu y'okubanza. Abazaire abari okwe abaana taamu etandikire babasindikye baruge omu byaro twine n'ekihumuro kiri ngu almost ky'ameezi abiri obasindike baije batandike kushoma. Ahari St Thomas Aquinas College School Kamwengye na Greenhill High School okwo abeegi b'eky'okubanza bo twashanga baatandika. So enyomwazyo twakiireho abeegi bakye in fact it is very unique kwonka ningira ekikukifoora unique ni communication ninga shi pronouncement ya ministry of education and sports yaheza kugira ku yatiireho ebiro ikumi abazaire baakwata ekyo. Embeera egi omu mashomero ga siniya tiyatanaho n'ago aga purayimare aha St Paul Mukuru w'eishomero naagira ngu abeegi bina, 89 abaine kuba baine omu ishomero eri, eriizooba haaza kureebekaho 50. Okuhumuka kwenyini bakubwire eizooba ebiro ikumi. So nitureeta ebintu bakakyerererwa, eizooba ryakurenga nitubaasa kubashanga twakiza omu baana nka 500 tokamanya. Nitureeteka ngu bakigye omu baana nibaija. Okwakira abeegi omu mashomero goona nikugumizamu. Baingi nibateekateeka ngu omubaro ogu gubaasa kwija kweyongyera esaabiiti egi etakahweire. Amakuru aga gaashakwa Daniel Bingana na Anthony Atwine ahabwa TV West.